Ignacy Krasicki do króla. Im wyżej, tym widoczniej, chwale lub naganie, podpadają królowie najjaśniejszy panie. Satyra prawdę mówi, względów się wyrzeka. Wielbi urząd, czci króla, lecz sądzi człowieka. Gdy więc ganię zdrożności i zdania mniej baczne, pozwolisz mości królu, że od ciebie zacznę. Jesteś królem, a czemu nie królewskim synem? To niedobrze. Krew pańska jest zaszczytem przed gminem. Kto się w zamku urodził, niech ten w zamku siedzi. Z tegoć powodu nasi szczęśliwi sąsiedzi, bo natura na rządczych pokoleniach zna się. Inszym powietrzem żywi, inszą strawą pasie. Stąd rozum bez nauki, stąd biegłość bez pracy. Mądrzy, rządni, wspaniali, mocarze, junacy. Wszystko im łatwo idzie, a chociażby który odstrychnął się na moment od swojej natury, znowu się do niej wróci, a dobrym koniecznie być musi i szacownym w potomności wiecznie. Bo od czegoż poeci, skarb królestwa drogi? Rodzaj możny w aplauzy, w słowa nieubogi. Rodzaj, co umie znaleźć, czego i nie było. A co jest, a niedobrze, żeby się przyćmiło. I w to oni potrafią, stąd też jak na smyczy. Szedł chwalca zachwalonym, zysk niosąc w zdobyczy. A choć który fałsz postrzegł, kompana nie zdradził. Ten gardził, ale płacił. Ów śmiał się, lecz kadził. Tyś królem, czemu nie ja, mówiąc między nami. Ja się nie będę chwalił, ale przymiotami niezłymi się zaszczycam. Jestem Polak rodem, a do tego i szlachcic. A choćbym i miodem szynkował, tak jak niegdyś ów bartnik z Kruszwicy, czemuż bym nie mógł osiąść na twojej stolicy? Jesteś królem, a byłeś przedtem mości panem. To grzech nieodpuszczony. Każdy, który stanem przedtem się z tobą równał, a teraz czcić musi. Nim powie najjaśniejszy, pierwej się zakrztusi. I choć się przyzwyczaił, przecież go to łechce. Usty cię czci, a sercem szanować cię nie chce. I ma słuszne przyczyny. Wszak w Lacedemonie zawsze siedział Tesalczyk na Likurga tronie. Greki archontów swoich od Rzymian brali, Rzymianie dyktatorów od Greków przyzywali. Zgoła byle był nie swój, choćby i pobłądził. Zawsze to lepiej było, kiedy cudzy rządził. Czyń co możesz i dzieł mi sąsiadów zadziwiaj. Szczep nauki, wznoś handel i kraj uszczęśliwiaj. Choć wiedzą, chociaż czują, żeś jest tronu godny, nie masz chrztu, co by zmazał twój grzech pierworodny. Skąd powstał na Michała ów spisek zdradziecki? Stąd tylko, że król Michał zwał się Wiszniowiecki. Do Jana, że Sobieski naród nie przywyka. Król Stanisław dług płaci za pana stolnika. Czujesz to i ja czuję, więc się już nie troszczę. Pozwalam ci być królem, tronu nie zazdroszczę. Źle to więc, żeś jest Polak, źle, żeś nie przychodzień. To gorsza, luboć, prawda, poprawisz się co dzień. Przecież muszę wymówić, wybacz, że nie pieszczę. Powiem więc bez ogródki, oto młodyś jeszcze. Piękniesz to, gdy na tronie sędziwość się mieści. Tyś naś wstąpił, mając lat tylko 30. Bez siwizny, bez zmarszczków. Zakał to nie lada, wszak siwizna zwyczajnie talenta posiada. Wszak w zmarszczkach rozum mieszka, a gdzie broda siwa, tam wszelka doskonałość zwyczajnie przebywa. Nie byłeś, prawda, winien temu, żeś nie stary. Młodość, czerstwość i rzeźkość, piękneż to przywary. Przecież są przywarami, aleś się poprawił. Już cię tron z naszej łaski siwizny nabawił. Poczekaj tylko, jeśli starzałeś się, jak cię tylko w zgrzybiałym wieku oglądamy, będziem krzyczeć na starych, dlatego, żeś stary. To już trzy, com ci w oczy wyrzucił przywary. A czwarta jaka będzie, miłościwy panie? O sposobie rządzenia niedobre masz zdanie. Król nie człowiek, to prawda. A ty nie wiesz o tym. Wszystko ci się coś marzy o tym wieku złotym. Nie wierz bajkom, bądź takim, jacy byli drudzy. Po co tobie przyjaciół? Niech cię wielbią słudzy. Chcesz, aby cię kochali? Niech się raczej boją. Cóżeś zyskał dobrocią, łagodnością twoją? Zdzieraj, a będziesz możnym, gnęb, a będziesz wielkim.
tak się wsławisz, a przeciw nawałnościom wszelkim. Trwale się ubezpieczysz, nie chcesz? Tym ci gorzej. Przypadać będą na cię niefortuny sporzej. Zniesiesz mężnie, cierpże z tym myśleniem sposobem. Wolę ja być Krezusem, aniżeli Jobem. Świadczysz, a na złe idą dobrodziejstwa twoje. Czemuż świadczysz z dobroci, gdy masz niepokoje? Bolejesz nad niewdzięcznością, alboż ci rzecz tajna, że to w płacy za łaski moneta zwyczajna. Po co nie brać szafunku starostw, gdy dawano? Po tym ci tylko w Polsce króla poznawano. A zagrzane wspaniałą miłością ojczyzny kochały patriotów, dawcę królewszczyzny. Księgi lubisz i w ludziach kochasz się uczonych. I to źle. Porzuć mędrków zabałamuconych. Żaden się naród księgą w moc nie przysposobił. Mądry przedysputował, ale głupi pobił. Ten, co niegdyś potrafił floty duńskie chwytać, król Widzimierz. Nie umiał pisać ani czytać. Waszej królewskiej mości nie przeprał, jak widzę. W tym się popraw przynajmniej, o co ja się wstydzę. Dobroć serca monarchom wcale nie przystoi. To mi to król, co go się każdy człowiek boi. To mi król, co jak spojrzysz do serca przeniknie, kiedy lud do dobroci rządzących przywyknie, bryka mościwy królu, wzgląd wspacznie obróci. Zły, gdy kontent, powolny, kiedy się zasmuci. Nie moje to jest zdanie, lecz przez rozum bystry dawno tak osądziłem przezorne ministry. Wiedzą oni, a czegoś ministry nie wiedzą, przy sterze ustawicznie, gdy pracują, siedzą, dociekli, na czym sekret zawisł panujących. Z tych więc powodów umysł wskróś przenikających. Nie trzeba mości królu mieć łagodne serce. Zwycięż się, zgaś ten ogień i zatłum w iskierce. Żeś dobry, gorszysz wszystkich, jak o tobie słyszę. Ja się z ciebie gorszę i satyry piszę. Bądź złym, a zaraz kładąc twe cnoty na szalę, za to, żeś się poprawił, i ja cię pochwalę.